Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà, gvray svng í kupgar we jejú vdùng taq mòngzø̀l døcè cúnshì lú nìnø, rvtø̀ vrv̀m, lvbán vrv̀m, gvray mòngkà taqkèní pvlàcè kv́mnøt nònggùn kùngà lushì lú nì we gvray svngò jejú íe. Yalvbán nø ènǿng angwà naq vbì lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán nø lv̀mboqrì kaq ìshøt ègv̀n vl kà vshvt lòng zíò we cv̀nāò we lvbán angni gø íe. Yalvbán rølv́m gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Zephania 2 tut 3 ciq, 3 tut 12 ciq kèní 13 ciq, mòngkà níciq 1 Korin 1 tut 26 ciq kèní 31 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Zephania mòngkà taq ngàí namaq dvhø̀ taq nekkøn nø cipshì we bashà tiq mvdò làng rá ngò nø, angmaq gø gvray bø̀ng taq máshì rà wáshì longe. Wekvt Israel dvcì kèní mvzā vtvng mvdò í gø vléshì we pà gø mvwà lú ngò, vyá kà gø mvshø̀n long. Angmaq nònggøp taq gø yùmvm we pvlè mvyv́ngshì long. Kadø íe wani angmaq svng svre dvku tnò we tiq gǿ gø màvl dø, pànøt mànøt angmaq nø v́mmaq nø v́l lúnshì longe wae. Mòngkà níciq dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mrérì kaq svng shvriò we mòngkà taq nø, vnvm vchvng rìé, gvrayí ègo yv̀ngshà dvgvp namaq tvrà kadø í we svng èdaknøng. Shagóng dang kèní shánøt zøtnøt vl vsvng kadv́ngte mvluq, vmíng vkv́ng lú nò rì nvng goring dvgø̀ng kèní gø goò we kadv́ngte mvvl. Wedø ínìgø zøtnøt vl rì svng shvraqshì dvzv́rlv́m rvtnø, rvgaq tø̀m ang dárì svng gvray svng í nø rvcv̀ng daqà. Gvray svng í nø namaq svng Yesu Kristuò shagóng wáshì dvzv́r bǿì. Wervt mòngkà taq vpá dø tiqdvchá vmíng vkv́ng lún mvyǿ rì nø vkàngpè Yesu vdùng taq ìshøt ègv̀n laq lú nò wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdùng taq vkàngpè Yesuí nø lv̀mboqrì svng shvngøt dvtúò taq sórí ìshøt ègv̀n vl dvrá vshvt dang svng shø̀ nò nø, jø̀ngjǿng ni døngman we dvbù nøtshø̀m lúnlv́m ang lvjø̄mrì svng pǿnāòe, shǿnāòe. Mvrè yv́ng svng ngangá mì nø dvsha ngò we vkàngpè Yesuò mòngkà taq Yesuí nø vsvng loksuk kaq svng yv̀ng bǿà chàng mvrè yv́ng svng ngangá mì. Iwe vsvng loksukí nø Yesu Kristu kaq yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng angò mòngkà svng tashì lúnlv́m rvt dì ráì. Weyv́ng ang nám rung dvgvp dvzv́rrì ang shvnvng ø vnvpshì nø kórshì lúngì. Wekvt Yesuí angmaq svng shvngøt dvtúò sórí shø̀n we taq ìshøt ègv̀n vl kà vshvt lòng svng dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vrá tiqkvt tá lú nìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, mvdv̀m taq tá lú nì we ìshøt ègv̀n vl kà vshvt lòng nø mvrè yv́ng ngangá mì shìgùng mvdv̀mø vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú yv́ng kèní Yesuí cv̀nā we ìshøt ègv̀n vl we dvrá mèrì íe. Vkàngpè Yesu mèpvng zà nì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m taq gø v́lrà we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì svng zv́nga lòng gø íe. Dvzv́rrì angmaq lvpat taqkèní cv́n dvgøm sórí gvray móngdàn sasvna bv̀nlì svng tvnùng nø wáshì long dvgvp dvzv́r wa we vjàng laqyà taq kø̀mzøp lúnlv́m dvpvt nøt mvcø̀nrì svng dvcøp vdv́nga lòng gø íe. Angdèí dvshvngshì we mòngkà nvng vbóng vtuk lúnlv́m rvt shvngøt dvtú dvkv́m dang gø íe. Vrá nø Beatitudes wa we nø ìshøt ègv̀n vl kà ang lvjø̄m svng mòngzø̀le, dvbùe, ìshøt v̄le, shvmán jejú lúne wa vtv́na kà íe. Èshøt ègv̀n vl kàrì wa we taq tiq taq pvlàcè dang mvshv́mhoq dvshá dǿmshìrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø angmaqò íāòe. Vní taq rvyū rvyúng vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvlø̀m we lún lú ngòe. Vshø̀m taq nøt cipshì vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt lunge. Vbì taq døngman lòng svng mvrøt nø bv́r vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bv́r mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Pungwà taq vsvng kaq dvsházā sháò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lú ngòe. Vchuq taq nøt mv́ngshèr vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø Gvray kaq yv́ng lún lú ngòe. Shvngøt taq vsvng kaq shvrv́m shvrá sháò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø Gvray angcèrì wa tǿ lú ngòe. Lv̀ngdø̀m vshvt taq døngman dvrá rvtnø dvki vrèlv́m vhǿ mò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdàn nø angmaqò íāòe wae. Vpǿí we pèmènvm chv̀ngmaq, yarì nø èshøt ègv̀n vl kàrì íe. Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we mvrèl shìgùng mvdv̀m kèní shø̀n we kà nø vlǿmshìlv́m lòng svng zí lúne. Vkàngpè Yesu Kristu bø̀ng kèní shànshér pvlàcè taq cúnshì lún kvt wa, Vkàngpèò dvkv́m kàrì svng kv́mnøt shóngnøt í cv́n dvgøm nø tiqdá vsvngrì kaq svng gø shóngshì lúnlv́m íe. Èshøt ègv̀n v̄le wa lòng nø Gvray svngò jejú gømpaq ni í nø kv́mnøt vl we dvzv́rrì kaq svng zíò we jejú gømpaq mègø íe. Vrá nø shéí wàò we dvrá hvng èshøt ègv̀n vl lòng nø vshéí wàò we dvrá hvng Gordon Rú ni íe wa nø gø shø̀n yà ngà. Nøngmaqí kø̀mzøp dø cíngrà mvlúnshì dvtut tiqyv́ngø rø lúnshì we taq Vkàngpè Yesuí shvngøt we èshøt ègv̀n vl dang nø nøt cipshì we nvng dvsházā we humility, mercy taq vbáe wa nø gø shø̀ne. Wervt èshøt ègv̀n vl dvrá lòng svng cv́n dvgøm lúnlv́m dvpvt nø nøt cipshì rà we nvng dvsházā nøt mvcø̀n gø gvzà vchaknge wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Yalòng èshøt ègv̀n vl dvrá rì svng cv́n dvgømshì weí nøngmaqò mèpvng lvpat dvpvt wa mø̀í akvt cúnshaqì we lvpat taq gø shvla we bv̀nlì rì svng wàì yv́ng kèní Gvray svngò shvmán jejú èshøt ègv̀n rì téwa mvzv́n mvzv́n vtoshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng shvngøt dvtú nø shèdǿ mì lòng gø íe. Namaq nø shaqshaq wa dèbùnøng kadø íe wani namaqò zìbè nø muqlàng taqlapmø gvzà luqe wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 12 ciq. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, mòngkà kèní shvdǿm dø tiqdvchá døngman we tvrà taq cipshì nøt, dvsházā nøt, kv́mnøt í cv́n dvgø mì nø zunshì taqsórí muqlàng móngdàn caqshøp gv̀rshì lashì laq lú ni shvngbe svng oqà. Mènøng dvng vle bø̀í rv̀n nvng nà mèyv̀ngshì we. Nòngø̀m chø̀m vdòng èrong yà ngì rongdvng chv̀ngcè gø. Nà mètuq yà ngì we nì kèní wa wa dv́ngcè. Nà nvng tiqdø Gvray dvgùng shvring yv̀ngshaq shvngni cèrì. Shø̀ngrv̀n yv̀ngò nø rvmnvng nà svng tvngshaq nìnøt ne. Màshvla we tvrà rì kèní bvt nà tvng rà. Mvrà vl svng shvngbe kaq kàngpè nø mègùn, mègùn. Rvtø̀ vrv̀m nà shv̀n nvng tvp mvlú, rvmnvng nà nà wvng rà we, angní svng bvng we nøt mvsø̀ní. Kàngpèí ècaqe. Rvnaq vtvng mvrá rì nà í wa nà lè yà ngà rvtnø. Nòngøm chø̀m yv̀ng svng tiqlv́m rvlaq nà dv́ng mègvm. Nà lè yà ngà mvrá rì shvngbe. Boq nà roqshì. Vsvng nø nà mòngzø̀l we Gvray pø̀pø̀m svng nà tvng rà nø. Gvray dvgò shvring lv́m rvt bónø èrvtshì. Gvray angcè dvzøm tiq gø nà èwashì rà. Mvrà vsvng shvngbe kaq kàngpè nø shóngshì e. Kàngpè svng nà nò gø rvmnvng nà svng nø kàngpèí kadvgvp gø mèlvng. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l. Rvmnvng nà nà wvng rà we angní svng bv́l we nøt mvsø̀lì. Kàngpèí ècaqe. Rvtø̀ vrv̀m nà shø̀n lv́ng tvp v̄l. Rvmnvng nà nà wvng rà we angní svng bv́l we nøt mvsø̀lì. Kàngpèí ècaqe. Nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we shvra bínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngø̀mré nø vsvng gǿ vrv̀mò kàshaqrì svng tà nø shvngbe svng vtō ràe wa we shvbín koqkvm pè Francis ò mòngkà. Shvngø̀mré nø vsvng gǿ vrv̀mò kàshaqrì svng tà nø shvngbe svng vtō ràe wa nø shvbín koqkvm pè Francis taqkèní Pùnyuq taq shìwà vsvngrì kaq dvkv́m bǿà we íe. Mvrà vl we vsvngrì nvng mvrà shv̀l we vsvngrì wa nø rvwìnglv́m mvvl shvngbe nø tiqrá ni í we dang shvngø̀mré vsvngrì, shvrúngshúrì, dvzømshúrì, shvngø̀mré vsvngrì shvngbe kaq svng dvtú we íe. Coqcv́nrì nø kàngpè Yesuí angmaq svng go we rvtø̀ taq angmaq nø ngà vkwì we vsvngrì í nø angmaqò ngà vkwì we tvrà nø pvlacè dang dvpvt vhúng í we dang cíngshashì bǿì weò chàng Yesu Kristu mèpvng cv̀n ráì wegø í we dang dvkv́m we íe. Mvdø̀ng we mònggv̀n tvrà rì dvpvt nøtdatlv́m tvrà màvl we dang nvng kv́mnøt shø̀ngranrì gø màmv́nglv́m dang dvkv́m we íe. Shvbín koqkvm pè taqkèní nøngmaqí vhǿmshàì we yvklv́m tvrà rì, mvdøng we tvrà rì, màshvla we dangrì kèní tvrà shøl we dangrì svng gø vtàn bǿà we íe. Simon nvng dvgá ngà vkwì vsvngrì døni mvjòr nø mvhøtlv́m tvrà rì vhǿmshì ra we rvtø̀ rì gø vl longe. Vdè góng vdè cipshì we nøt mvcø̀n kèní nøt mvcø̀n shv̀l dø vl rà we dang dvshà mvhøt vhǿ mòe vsvngrì kaq dvsházā we nvng angmaqò kàshaqrì svng táā we dvcì vsvng zìdvng rvwìng we mvwàlv́m angmaqò vlev̄m we rvtø̀rì taq vléshìv̄m we mvràrì svng vchàng we bv̀nlìrì mvwàlv́m dang dvkv́m we gø íe. Gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì wa we shvrúngshú pè Antonio Vieira shø̀n we taq, to be born is to be in Portugal and to die is to die in the wide world out there wa we kàshvbóng kèní gø tuq bǿà. Vrá nø Saint John de Britto ò lvpat mvshǿr taq gø ang nø vleyá mì we ang yá mvzuq nøngrì taq ang kaq svng India móngdàn svng Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m shø̀chø̀m kèní búng yà ngì. Ang nø wemóng ò vtong gónggwárì nvng vdu vbóng dø vl nø wemóng ò dvcì kà shø̀n we tiq gǿ gø í yà ngì. Wedø í nø wa wemóng ò dvcì cèrì nvng tiqnøt tiqmvyùng ílv́m nø Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng vtoshìe wa nø dvtú rà we íe. Dvzv́r bìda shø̀n yà ngì we taq nøngmaq shvngbe nø lvpat cúnshàì we lóngdø̀ngrì íshàe wa we kà taqkèní Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng téwa gwaq lúnlv́m dang wá dvzaqshì rà we dang svng gø Gvray bv̀nlì dvpvt vsvngrì svng vkwi we vsvngrì wáshìlv́m dvkvm nø nònggùn zi we íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Vshvng nv̀msvm vtø̄ì wvt we nv̀mpvcè rvgaq tv́m mvdv̀ng tv́ngshaq nvp nø nv̀mbø̀ng cèrì dvhø̀ lv́ngshì we nv̀mpvcè yø vtv́ng we nà ó lvpv̀ne dvrv̀m nøng taqní shóngá mì nv̀mpvcè kadø í nø vmá lvmì ma nv̀mí gv̀ngkè ó dvkø̄shì rá mvvl dvshá dvrè nà ó lvpv̀ne nøngmaq lvpat gø nvpvwacè dø tiqlv̀ngcè wa shàe zv̀nshàí we lvpat taq kàngpè ang nvcv̀ní shóngò mvlv́m í nv̀mpvcè dø mvílv́m rvt dvzaqshàe rvtø̀ vrv̀m wvt nv̀mpvcè dø ílv́m rvt dvzaqshàe. Dvrø̀m nøng taqní shóngá mì nv̀mpvcè kadø í nø vmá lvmì ma nv̀mí gv̀ngkè ó dvkø̄shì rá mvvl dvshá dvrè nà ó lvpv̀ne nøngmaq lvpat gø nvpvwacè dø tiqlv̀ngcè wa shàe zv̀nshàí we lvpat taq kàngpè ang nvcv̀ní shóngò mvlv́m í nv̀mpvcè dø